no pude no comprarlo, lo vi y dije, no, es un helicóptero que se maneja con la mano de The Child de Mandalorian, o sea, bebé Yoda, y dije, no, lo tengo que usar, así que lo probamos con Dani. Tiene que ser un espacio cerrado, amplio, así que este era el mejor lugar. Y la verdad que es divertidísimo, nos encantó. Lo que sí, no tengas una tele cerca porque te la arruina. Pero está muy divertido. Dice que no lo puedes usar afuera. La pregunta del millón es, ¿quieren que lo pruebe afuera? Es tentador, ¿no?